토익 빈출 단어 3,000개 예문 매일 듣기. Cough. He tried to suppress a cough during the meeting. 그는 회의 중에 기침을 참으려고 노력했습니다. A persistent cough can be a symptom of a cold. 지속적인 기침은 감기의 증상일 수 있습니다. I heard a cough from the next room. 옆방에서 기침 소리가 들렸습니다. The sound of cough echoed through the empty hallway. 기침 소리가 텅 빈 복도에 울려 퍼졌다.